Bonjour à tous et bienvenue dans cet épisode très spécial de notre podcast Learn French. Aujourd'hui, nous allons parler de l'un des plus beaux sujets de la poésie française, l'amour. Bonjour tout le monde. Oui, la poésie d'amour est absolument incontournable en français. Et même quand on apprend la langue, c'est un moyen magnifique d'enrichir son vocabulaire et de mieux ressentir le français. Exactement. Aujourd'hui, nous allons découvrir ensemble plusieurs grands poèmes d'amour écrits par quelques-uns des plus grands poètes français. Je vais guider la lecture, donner des explications, du vocabulaire et bien sûr, comme toujours, Sophie va nous lire les poèmes à haute voix pour que vous puissiez bien entendre la prononciation et la musicalité du français. Et comme d'habitude, n'hésitez pas à liker cette vidéo, à vous abonner à la chaîne et à laisser un commentaire pour nous dire quel est votre poème préféré. Vous pouvez aussi écrire depuis quel pays vous apprenez le français. C'est toujours un plaisir de voir combien vous êtes nombreux à travers le monde. Pensez aussi à rester jusqu'à la fin car nous ferons un récapitulatif du vocabulaire avec quelques répétitions pour que vous puissiez pratiquer la prononciation. Aujourd'hui, en plus de la langue, vous allez ressentir un peu de cette sensibilité française, si célèbre dans le monde entier. Alors installez-vous confortablement et laissez-vous porter par la beauté des mots. On commence avec un grand classique de la poésie amoureuse française, Pierre de Ronsard et son célèbre poème Mignonne, allons voir si la rose. Pierre de Ronsard a écrit ce poème au XVIe siècle. Il s'adresse ici à une jeune femme qu'il appelle mignonne, un terme affectueux qui signifie chérie ou jolie petite. Ce poème est souvent étudié à l'école car il est très beau, facile à comprendre et parfaitement adapté à l'apprentissage du français. Sophie va maintenant nous lire le poème en entier. Écoutez bien la musique des mots et la douceur des images. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose, sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette vesprée. Les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Las, voyez comment en peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Las, las, ses beautés les séchoirs. Ô vraiment marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusque au soir. Donc, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse. Comme à cette fleur, la vieillesse fera ternir votre beauté. Très bien. Maintenant, nous allons analyser ensemble ce que Ronsard nous raconte. Le poème commence par une invitation du poète à sa bien-aimée. Il lui propose d'aller voir la rose qui s'est ouverte le matin. Qui, ce matin, avait déclose sa robe de pourpre au soleil. Déclose signifie ouverte et robe de pourpre fait référence à la couleur rouge de la fleur. Le poète observe ensuite que, quelques heures plus tard, la fleur a déjà commencé à faner. Il dit « Voyez comment peu d'espace elle a ses beautés les séchoirs », c'est-à-dire « Voyez comme, en peu de temps, elle a perdu sa beauté ». Ici, la rose devient un symbole du temps qui passe et de la beauté qui disparaît rapidement. Ronsard se plaint de la nature qu'il appelle marâtre, c'est-à-dire une mauvaise mère ou une mère cruelle, car les belles choses ne durent pas. Enfin, le poète conclut en donnant un conseil à sa bien-aimée.
Profitez de la jeunesse avant qu'elle ne passe comme la rose qui fane rapidement. Il dit « Cueillez, cueillez votre jeunesse », ce qui est devenu une expression célèbre en français. Cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie, c'est-à-dire profitez de l'instant présent. Luc, récapitulatif de vocabulaire simple pour les apprenants. Mignonne, terme affectueux. Chérie, d'éclose, ouverte. Pourpre, couleur rouge. Las, interjection ancienne qui exprime la tristesse. Marâtre, une mère cruelle. Cueiller, prendre, récolter. Fleuronne, fleurit, est en pleine jeunesse. Ternir, perdre sa couleur, devenir pâle. Maintenant, faisons quelques répétitions ensemble pour pratiquer la prononciation et mieux mémoriser les phrases importantes de ce poème. Luc, exercice de répétition. Mignonne, allons voir si la rose, sa robe de pourpre au soleil. Cueillez, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté. C'est vraiment un très beau poème. Même si les mots datent un peu, le message est toujours aussi vrai. Exactement. Et c'est ça la force de la poésie d'amour. Des mots simples, mais des émotions universelles. Nous allons maintenant passer à un autre grand poète français, Charles Baudelaire, avec un extrait de L'Invitation au voyage. Restez bien avec nous. Nous allons continuer à apprendre encore plus de vocabulaire et à ressentir la poésie française. Nous poursuivons notre voyage à travers la poésie française avec un autre chef-d'œuvre, L'Invitation au voyage de Charles Baudelaire. Ce poème est extrait de son célèbre recueil Les fleurs du mal. C'est l'un de ses poèmes les plus connus et l'un des plus beaux sur le thème de l'amour et du rêve. C'est un poème rempli d'images et de sensations. Baudelaire y décrit un lieu idéal, un paradis imaginaire qu'il propose à la femme qu'il aime. Je vais laisser Sophie nous lire la version complète de ce poème. Écoutez bien, laissez-vous porter par le rythme et la musique des mots. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, Aimer et mourir. au pays qui te ressemble, les soleils mouillés, de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes, si mystérieux, de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs, mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait, à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Ce poème est une véritable invitation au rêve. Dès le début, Baudelaire s'adresse à la femme qu'il aime avec beaucoup de tendresse. Il l'appelle « mon enfant, ma sœur », une manière très poétique de lui exprimer sa proximité et son amour.
Il l'invite à imaginer un endroit merveilleux, un pays qui lui ressemble. C'est un lieu imaginaire, parfait, loin des soucis du quotidien. Ce lieu est rempli de calme, de beauté et de douceur. Baudelaire insiste sur la douceur de vivre ensemble, aimer librement, sans contrainte. Dans la deuxième strophe, il décrit les paysages de ce lieu rêvé. Les ciels sont nuageux, les soleils sont mouillés, mais même la pluie et les nuages deviennent beaux à travers les yeux de l'amour. Il compare les paysages aux yeux de la femme, des yeux parfois tristes, mais toujours mystérieux et brillants de larmes. Le célèbre refrain revient régulièrement tout au long du poème. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Cette phrase résume l'atmosphère parfaite de ce lieu imaginaire. Tout est beau, équilibré, apaisant. Il n'y a ni souffrance, ni agitation. Dans la troisième strophe, Baudelaire nous décrit la maison idéale. Les meubles anciens, polis par les années, décorant la chambre. Des fleurs rares remplissent l'air de parfums subtils. Les plafonds sont riches. Les miroirs profonds reflètent la lumière. Chaque détail de la maison parle à l'âme et crée une sensation de confort et d'intimité. Dans la quatrième strophe, il évoque les bateaux qui dorment sur les canaux. Ces vaisseaux viennent du bout du monde pour satisfaire le moindre désir de la femme aimée. C'est une image de générosité et d'abondance. Enfin, dans la dernière strophe, Baudelaire décrit le coucher du soleil. Les champs, les canaux et toute la ville se parent de couleurs magnifiques. D'hyacinthe, une pierre précieuse de couleur violette, et d'or. Tout s'endort doucement sous cette lumière chaude. Le poème se termine comme un rêve apaisant. Voyons maintenant ensemble quelques mots importants de vocabulaire. Songe, rêver, imaginer, à loisir, librement, sans contrainte. Brouillé, nuageux, confus. Traître, qui trompe, ici utilisé poétiquement pour les yeux remplis de larmes. Volupté, plaisir intense, douceur, poli par les ans, rendu lisse avec le temps. Ambre, résine parfumée, symbole de luxe, vaisseau, bateau. Assouvir, satisfaire un désir, hyacinthe, pierre précieuse violette. Nous allons maintenant faire quelques répétitions pour bien pratiquer la prononciation et mémoriser les phrases clés. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Ce poème est très riche en images. On se sent transporté dans un autre monde en l'écoutant. Oui, Baudelaire crée un univers de rêve, parfait pour exprimer la profondeur de l'amour. C'est l'un des plus beaux exemples de la poésie française. Nous allons maintenant continuer notre exploration de la poésie d'amour avec un poète très différent, mais tout aussi magnifique, Paul Éluard. Restez bien avec nous. Nous allons encore découvrir beaucoup de vocabulaire et d'émotions. Nous continuons avec l'un des poètes français les plus célèbres du XXe siècle, Paul Éluard. Ses poèmes sont souvent très simples dans les mots, mais très forts dans l'émotion. Il parle de l'amour avec beaucoup de sincérité et de tendresse. C'est une poésie accessible, même quand on apprend le français, et parfaite pour enrichir son vocabulaire des sentiments. Aujourd'hui, nous allons lire et expliquer plusieurs extraits de ces poèmes d'amour.
pour continuer à découvrir la beauté de la langue française. Je vais maintenant lire ces extraits. Écoutez bien les sons, les rythmes et la douceur des mots. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'ai pas connues. Je t'aime pour tous les temps où je n'ai pas vécu. Je t'aime pour l'amour même. Je t'aime pour tous les hommes que je n'aime pas. Je t'aime pour toutes les saisons. Je t'aime pour toutes les fleurs. Je t'aime pour toutes les nuits. Je t'aime pour le soleil. Je t'aime pour la vie. J'ai gravé ton nom dans les branches des arbres, sur chaque route, dans chaque fleur, dans chaque étoile, dans chaque mer, sur chaque nuage, sur chaque oiseau. Ton nom est dans tous mes gestes. Ton nom est dans tous mes mots. Ton nom est dans tous mes silences. Ton nom est partout, partout. Paul Éluard utilise ici des phrases très simples pour exprimer la profondeur de son amour. Chaque ligne commence par « je t'aime », créant ainsi un rythme régulier et musical. Dans les premiers vers, il exprime un amour infini qui dépasse les limites du temps, de l'espace et des personnes. Il aime cette femme non seulement pour ce qu'elle est, mais aussi pour tout ce qu'il n'a pas connu ailleurs. Même les choses qu'il n'a jamais vécues participent à cet amour immense. Dans les strophes suivantes, Éluard joue sur la répétition. Il grave symboliquement le nom de la femme aimée partout, dans les arbres, les routes, les fleurs, les étoiles, la mer, les nuages, les oiseaux. Il nous montre que cette femme est présente dans tous les aspects de son monde. Ensuite, il insiste sur la présence constante de cet amour dans son quotidien. Le nom de la femme est présent dans ses gestes, dans ses paroles et même dans ses silences. C'est une manière très poétique de dire que son amour est total, qu'il remplit son être tout entier. Voyons maintenant ensemble quelques mots et expressions utiles pour les apprenants. Graver, écrire ou dessiner en creusant une surface. Geste, les mouvements du corps. Silence, l'absence de parole, le fait de ne rien dire. Saison, les périodes de l'année. Printemps, été, automne, hiver. Nuages, les formes blanches ou grises dans le ciel. Oiseaux, les animaux qui volent partout, en tout lieu, à chaque endroit. Faisons maintenant quelques répétitions ensemble pour bien pratiquer la prononciation. Je t'aime pour toutes les saisons. Je t'aime pour toutes les fleurs. J'ai gravé ton nom dans les branches des arbres. Ton nom est dans tous mes gestes. Ton nom est dans tous mes silences. Ton nom est partout. Ce que j'aime beaucoup avec Paul Éluard, c'est la simplicité de ses mots. Même si c'est simple, c'est très fort et très beau. C'est exactement ça. Les grands poètes savent utiliser des mots très simples pour exprimer des émotions profondes. C'est parfait pour les apprenants de français, car on apprend à la fois la langue et les émotions. Nous allons maintenant continuer notre exploration avec un autre grand poète français de l'amour, Louis Aragon, et son célèbre poème Les yeux d'Elsa. Restez avec nous pour découvrir encore plus de vocabulaire et de poésie française. Nous allons maintenant découvrir un autre immense poète français du XXe siècle, Louis Aragon. Ses poèmes d'amour sont connus pour leur force émotionnelle et leur beauté musicale. L'un de ses plus célèbres poèmes est Les yeux d'Elsa, écrit pour sa femme Elsa Triolet, qui a été toute sa vie sa muse et son inspiration. C'est un poème très doux, très profond, qui célèbre la beauté des yeux de la femme qu'il aime. Je vais laisser Sophie nous lire plusieurs extraits de Les yeux d'Elsa et d'autres poèmes d'amour d'Aragon pour enrichir notre écoute. Tes yeux sont si profonds
qu'en me penchant pour boire, j'y suis resté tout entier à les contempler. Je n'ai plus rien appris, plus rien voulu savoir, rien que de maintenir mon regard sur tes yeux. J'ai vu le monde entier dans leur double miroir, et mon âme y plongeait ses ailes pour s'y noyer. Tout l'univers tenait dans ce regard si pur. Tous les matins du monde y faisaient leur lumière. Leur clarté fait pâlir la lumière du jour, et dans leur profondeur on entend battre un cœur. Et maintenant, d'autres vers d'Aragon sur l'amour. J'écris ton nom au sommet des collines, dans chaque fleur, dans chaque étoile, dans chaque silence, dans chaque vent, dans chaque pluie et dans chaque aurore. Ta voix est dans l'air et dans l'ombre, ta voix est dans le bruit des sources. Elle est dans la lumière des jours, elle est dans mes nuits et dans mes rêves. Ton nom est sur mes lèvres à chaque instant. Je respire ton nom, je vis ton nom. Il est l'air que je respire et le souffle de mes jours. Louis Aragon célèbre ici l'amour absolu. Il parle d'un amour qui remplit tout, qui est partout, dans la nature, dans l'air, dans la lumière et jusque dans les rêves. Dans les premiers vers, il contemple les yeux de sa bien-aimée. Ses yeux sont si profonds qu'en les regardant, il oublie tout le reste du monde. Il voit dans ses yeux tout l'univers, toute la lumière, tous les matins du monde. Ses yeux deviennent son unique horizon. Ensuite, il exprime à quel point l'amour remplit chaque élément de son quotidien. Il écrit son nom partout, dans la nature, dans les collines, dans les fleurs, les étoiles, le vent, la pluie, l'aurore. Son amour est devenu le centre de tout son monde. Il parle aussi de la voix de la femme qu'il aime. Sa voix est partout, dans l'air, dans les sources d'eau, dans la lumière du jour, dans les nuits et les rêves. Tout respire l'amour. Même le silence contient la présence de l'autre. Enfin, il exprime l'idée la plus forte. Son nom est sur ses lèvres à chaque instant. Il le respire, il le vit. Son amour est devenu sa propre respiration. Voyons maintenant ensemble quelques mots et expressions à retenir. Se pencher, incliner son corps vers l'avant, contempler, regarder longuement avec admiration. Double miroir, ici, les deux yeux comme un reflet du monde. Pâlir, devenir plus clair, perdre de sa couleur. Aurore, le lever du soleil. Source, les endroits où l'eau sort de la terre. Respirer, prendre l'air dans ses poumons. Souffle, l'air qui entre et sort en respirant. Nous allons maintenant faire quelques répétitions pour pratiquer la prononciation. Tes yeux sont si profonds que j'y suis resté tout entier. Je n'ai plus rien voulu savoir. Tout l'univers tenait dans ce regard si pur. Ton nom est dans chaque silence, dans chaque vent. Je respire ton nom, je vis ton nom. Ce que j'aime avec Aragon, c'est cette intensité de l'amour. On sent que l'amour est partout, tout le temps, dans chaque détail de la vie. C'est exactement cela. Aragon exprime un amour total, un amour qui donne du sens à chaque instant. Nous allons maintenant passer à la dernière partie de notre vidéo avec un récapitulatif de tout ce que nous avons appris aujourd'hui et quelques exercices pour bien mémoriser les mots et les expressions. Restez avec nous pour terminer cette belle découverte de la poésie amoureuse en français. Nous arrivons à la fin de ce magnifique voyage à travers la poésie française et ses plus beaux poèmes d'amour. Nous avons découvert aujourd'hui 4 grands poètes et 4 manières différentes d'exprimer l'amour en français. Oui, et chacun de ces poètes
nous a appris beaucoup de vocabulaire, de nouvelles images et surtout beaucoup d'émotions. La poésie est vraiment un outil parfait pour progresser en français. Reprenons maintenant ensemble les mots et expressions les plus importants que nous avons rencontrés dans cette vidéo. Mignonne, terme affectueux pour dire chérie, cueillir, ramasser, prendre. Déclose, ouverte. Pourpre, couleur rouge foncé. Marâtre, mer cruelle. Songe, rêve, pensée douce. À loisir, librement. Brouillé, nuageux, confus, volupté, plaisir intense, douceur, gravé, inscrire de façon permanente, silence, absence de bruit, souffle, respiration, aurore, lever du soleil, se pencher, incliner son corps, contempler, regarder avec admiration. Maintenant, faisons un petit exercice de répétition pour bien pratiquer la prononciation et fixer ces phrases dans votre mémoire. Mignonne, allons voir si la rose. Cueillez votre jeunesse avant qu'elle ne disparaisse. Songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Je t'aime pour toutes les saisons, pour toutes les fleurs, pour la vie. Tes yeux sont si profonds que j'y suis resté tout entier. Je respire ton nom, je vis ton nom. Ces phrases sont magnifiques et elles permettent vraiment de pratiquer le français d'une façon différente. Exactement. La poésie permet de travailler à la fois la compréhension, le vocabulaire, la prononciation et surtout le plaisir de la langue. C'est une excellente méthode pour progresser. Pour vous qui nous écoutez, je vous conseille de réécouter cette vidéo plusieurs fois. La répétition est l'un des meilleurs moyens d'apprendre et de mémoriser de nouveaux mots et expressions. N'hésitez pas à écrire en commentaire lequel de ces poèmes vous avez préféré aujourd'hui. Dites-nous aussi depuis quel pays vous apprenez le français. On adore lire vos messages. Et bien sûr, pensez à liker la vidéo, à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche pour ne pas manquer les prochains épisodes. Merci d'avoir passé ce moment de poésie et de français avec nous. Continuez à pratiquer, à écouter, à lire et à vous immerger dans la langue française. Petit à petit, votre français devient plus naturel et plus fluide. À très bientôt pour de nouveaux épisodes et de nouvelles découvertes. Et surtout, continuez toujours à apprendre le français avec plaisir.